Pisang gue nih. Oh, lo yang ngambil pohon pisang gue? Iya bang. Kan saya udah izin. Izin. Kapan izinnya lo? Tadi bang. Ada. Orang di rumah kok. Wait. Boleh juga lo ya. Berani lo sama gue. Ngomong lo. Jangan ngomong, panggil lah. Masih nggak ngaku juga lo? Masih mau ngelawan juga lo sama gua? Oke kalau begitu, gua mau tahu lo sampai mana. Ayo bang. Boleh. Ampun bang. Iya bang. Ampun bang. Iya bang.